Oli buhagu, ta dalu ngarana na Mauri da Yesus Kristus. Henang daka bata paraga bali ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB, Hilu Anakalang. Ba dadi pa babaca na renungan yayi, mala kata habayang. O Ala Ama, ma aingu ta awangu majaga, ma paoha pamalangu ya na ngaramu tarahdaya. Mula bakadaka mo ka au ma pawa rada gama nyiama, diraka piaku na baiga mata magalul ya kata dona. Higulu na Mauri tarahdaya. Rijungu meka parangu ya na pulungum. Na kapuka peka na kaweru lium. Woga maka kahilu rangu raihi. Raka piaku na nyiama ba marangu ya na pulungum. Dang kampeku maka ba mpahalaku ya ta muruku ma. Mula ni Mauri Yesus Ama di wima. Amin. Oli dadi buha, na renungan da duta tarahdaya, da deki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, Me Palilihi Wal Kinimi, walung ta kitab Kejadian kawodu 45, bajaru 1 lapa ta bajaru 20. Na papatada da, yeka dika na bajaru 4, na mawina na lingna. Manga, panewi neke Yusupu ta anguwana. Me palilihi wal kinimi. Kalihi deka duda. Oli dadi buha. Walung da cerita pengampunan da madangu-dangu ta Alkitab. Na cerita pengampunan ni Yusupu ta anguwana. Ye na marahi wanang na ta ati. Sampai hati langtaka da anguwana ba da daga ni Yusuf. Ta tau mapupuleli, ta tau Ismailu. Manga, dap malai mangusaha walang tol dana, ba lop manyara nya duna. Usaha meha makine duni Yusuf ban patu nya na muruk. Walung ba mahalem doku ya. Taka tarahinaya. Dadi neka mapareta Yusuf. Ba tau na nauka. Biha rahi piaku naka bana balas dendam. Bana taung hepa ta anguwana. Taka da amang. Yusuf lali rijung na paitaha da aya kina. Higulna, bana pejaka ba wali ati da da ayana. Yaka na karawa de Benyamin na nakana. Pene ke Yusuf, bahwa da anguwana layak deka bana waja pengampunan. Bahkan Yusuf ngada neka. Kapeku piyare na muruk. I Ala na palewa wanyua, pamaulu walung lenyen. Bajar 5. Aingu rencana ni Mauri, pamuruk danga. Tahabali na bolu dabana na makapiatu na papada ne Yusuf. Ho bana haka da anguwana weng panewina. Me palilihi wal kinimi. Yusuf, lihi na haka da anguwana. Pada neka na marau. Taka daka dama kina, na marauna na mpareta walung tarayat. Na makarebang ta bulu tana. Taka palihi neka na ati na ta anguwana. Kali hodar na haka. Palihi bal deka. Pabuhang bal deka. Oli buhagu. Na hidu ati. Kadang na pamarauda. Dana palihi mada. Dan palihi mada na ati da ta olda. Taka na kali, na hodar, na dakai lolu de na olda. Ye na mpalihi da. Wai heka na atum, wonya ka ampun na olu. Amin. Mala kata habayang. Manga meka parangu ya na pulungum o Mauri. Bam panau papeka gama nyama. Pamula madu gama kata ati manam hatau-hatau. Dangu nyama, ab makai lolu jala na oli ma. Kam pamere alang le Yusuf. Bana kale hodar hadang uana. Badana marau na at na walaupun ba maparete ya duna. Taka na lihinya. Na lihinya na rayat. Na lihi jad anguan. Rijung jala meka nyama Mauri. Ba mapalihinya na ati mata oli. Yeka dika ya im habai karaing tahagam. Kam waki gam kalua. Dang kam peku makang bam pahalaku ya ta muruku ma. Mula ni Mauri Yesus ama diwima. Amin. Dednau naka ul dadi buhagu na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya bami like, subscribe, yeka bami pabari nya ta olim. Karna yeka tau minau ul buha, manga mi kapadeki duma mi, bami wewar nya na Injil, nyemi yeka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalalang. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.